Tokerau i whiwhi i te tohu matua i te pōtuku taona o te Rōpū Whakawhanake Wahine Māori inapō. A ko tōna 10 tau a Rob raua ko Lynette Murray e whakaputa ana i te miere mānuka, ā, ka mutu e whakaako ana rātou i nā rangatahi kia whai hua rātou i tēnei ahu mahi. Kei a Rukuwai Tīpene Allen tēnei pūrongo. Ko tā Tai Tokerau Honey he whakanui i tā rātou whiwhinga, erangi he kawa kei muri i te reka. Biggest threat in our industry is the corporates and the MPI setting standards and the definition of the name Manuka. Ko Tai Tokerau Honey tētahi o ngā rōpū e rima kua whai wāhi ki ngā kōwhiringa. Hei tā rātou i angitū ai rātou i tā rātou aro ki te whakawhanaketanga ā-rohe. We strive to do is to provide employment in our rohe and just opportunities for rangatahi, that's us. Hei tā tēnei pākihi nō Te Hiku o Te Ika kua rangatira rātou i ō rātou iwi. Just feel proud to be bringing this back to our whānau, it's, it's because of them why we're here. And having the backing of our iwi is a massive asset as well. E tere atu ana tēnei tokorua me te tohu mō te tino pākihi o Te Tai Tokerau. To actually receive the Supreme Award just blew us away. Whakaaro nui ana te pākihi nei ki te whātoro atu kia puta ngā painga ki ngā rangatahi puta noa. Rukuwai Tīpene Allen, Te Kāea.